hkrat sum sai ngu na anhte hpung masha ni, dai sum ai kata gaw hkring taw na, n re ai sha, dai sum ai kata kaw na amyat tam la ai asak hkrung lam hte bai htawt sit wa na matu anhte shakut sa wa ga. Tsawra ai nu wa hpung masha ni hte rau, KBC online mungga shapoi ai shara kaw rau sha hkrum zuphpawng de na, dai hpawt manap ngai sara num Maran Jaw Seng kaw na, Karai Kasang a mungga hpe bai htawn tsun lu na ahkaw ahkang lu majaw, shawng nnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. Dai hpawt manap anhte rau sha n-gun atsam jawm hkam la lu na matu, lata da ai chyum daw hpe hti na re. Roma ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 12 daw kaji 21 hpe hti na re. N hkru n hkra ai gaw nang hpe n dang kau u ga, mai kaja ai hte n hkru n hkra ai hpe dang kau u, ndai chyum daw hta lakap nna, anhte mungga ga baw hpe gaw, n hkru ai gaw nang hpe n dang kau u ga, ngu ai ga baw kata hta e anhte wenyi n-gun atsam jawm hkam la sa wa ga. Dai ni na mungkan grup yin hpe e anhte mada dat yu ai shaloi, dai ni anhte mungkan a hkum shan myi hku na anhte n mada ai sha, wenyi myi hpaw nna anhte yu dat yang gaw, anhte mungkan gaw n hkru ai lam ni hpring chyat nga ai hpe anhte mu lu na re. N hkru ai lam ni kata kaw e hkrat sum taw nga ai, anhte bai ntsa lam yu ga nga yang gaw, kani nam hpang tsa chyaru hte hta e tsinrawng taw nga ai ni, hpaida lawng kaza amyu myu hta e machyu nga ai ni, numla nse nsa pyaw daw kadaw lam hta e lup nga ai ni, hten run hten tsa nga ai dinghku ni, maw lu maw sha, hpya lu hpya sha, masum magaw lagu lagut hte e kashung kashe damya mya ai lam ni hte e, lam shagu hta e kawsi hpang gra hkrum ai lam ni hpe e, grai n hkru ai lam ni hte hparan hkat taw nga ai shinggyim masha ni a sak hkrung lam amyu myu hpe anhte mu lu na re. Dai zawn e kata hta e nang ngai anhte hpung masha ni mung, kaning re shara kaw e shang lawm taw nga a kun? Dai ni ga san san mai hku re. Ngai gaw kaja wa mai kaja ai hta lawm ai wa re i? Dai mai kaja ai hte awng dang ai wa rai taw nga a kun? Dai n rai yang gaw, nang ngai anhte gaw sum ai ngu ai shara kaw e rai taw nga a kun? Sum ai ngu ai gaw, masha shagu hte e n lawt ai lam langai mi gaw rai nga ai. Prat tup awng na ngu ai hpe gaw tam yak na re, rai timung, anhte a sup masa ni, anhte a hkamja lam ni, anhte a dinghku masa lam amyu myu ni hta anhte arawn alai ni myit kataw hpa n re ai sha, awng dang ai shara kaw tai na matu gaw, dai Madu a mungga hta she rai mali ai law. Dai ni anhte sum ai de n du na matu gaw, anhte bai myit yu ai shaloi, hpaji ninghkring Elbert Hubbard ngu wa tsun ai ga, sum ai ngu ai ga si gaw da, shut ai ngu ai mara hpe galaw hkrup ai hpang, mahkrum matup dai hpe e, shi a shut ai lam a ntsa amyat n chye shaw la ai ni a matu rai nga ai da. Shi galaw hkrup ai sum ai a ntsa amyat n chye tam ai ni a matu sum ai ga si rai nga ai da. Masha nkau mi gaw, shut ai ngu ai hte gaw prat tup sum sai shadu na, dai shut ai kata kaw sha myit daw myit hten na she, tinang a sak hkrung lam hpe dai shara kaw na lawt pru na matu n shakut ai hku na nga taw ai ni law law mung, mu mada lu na re. Shinggyim masha gaw gawng kya majaw, kadai rai timung, shut chye ai re. John Kehlenga ngu wa gaw hpa baw tsun ai i nga yang, shut ai ngu ai gaw da, nang kaning re ai masha re ai ngu ai hpe e, atsawm sha chye na hkawn hkrang wa lu na matu, nang hpe e jaw da ai mahkrum matup langai re da. Bai chye wa na matu le i, kaba la ai ahkaw ahkang langai re da. Ngai wa myit gawng kya masha she re hka, ngu ai lam ni, ngai wa myit masin hpe e n chye hkang ai wa she re hka, ngu ai mahtai ni, dai kata kaw nga re. Sum ai gaw, nang n shakut ai majaw rai kun? Karai Kasang jaw da a atsam, ahkying ten ni hpe bai dinglun yu mai ai. Ngai dai ahkying ten ni hta gara hku sak hkrung lai mat sa ta? Anhte a Karai Kasang gaw, Karai Kasang hku na gaw aten hpe e hpan ai lam gaw da, lai mat wa sai ahkying ten na sum ai lam ni hpe lup kau da na matu, shawng lam de e hpai sa wa na matu n re ai, nga na tsun da ai lam hpe mung mu lu ai re. Chyum laika hta lawm ai share ninghkring ni, hkawhkam ni, shanhte a labau ni hpe yu ai shaloi, sum ai ngu ai shara kaw hpungdim kau da ai ni nga ai zawn, dai sum ai kata kaw na amyat tam da chye ai, kasi la ging ai masha ni mung law law nga hku re. Tara agyi laika daw ba 16 daw kaji 28 hta, Samsun ngu ai shinggyim masha gaw Karai Kasang lata la ai Nazari ma hku na lata la hkrum ai rai timung, shi hta e laklai ai n-gun atsam, n-gun ja ai atsam nga ai. Rai timung, shi a gawng kya lam gaw kanu kawa ga hpe madat ai. Hpilisti num hte e shut ai. Shi a n-gun atsam gara kaw re ngu ai hpe e chye na lu hkra, lau la ai num a mawlinyet kata kaw e shi hkrat sum ai re. Shi a hkrat sum ai jahtum na lam hpe yu ai shaloi, shi a n-gun atsam n nga mat ai, masha ni jahpoi asawng ai shara kaw rim da hkrum ai rai tim, jahtum hku na, Karai Kasang kaw na n-gun atsam hpe hpyi la na she, shi jahtum ahkying ten hta mung i, shi hte rau Israela amyu masha ni hpe shu tsang ai Hpilisti ni hpe gasat ai lam shi a labau hta mu lu ai re. Hkawhkam Shawlu a lam hpe bai yu ga nga yang, 1 Samuela daw ba 15 daw kaji 11, nambat 1, Israela mungdan a matu i Karai Kasang shagrau ai nambat 1 hkawhkam rai nga ai. Karai Kasang shi hpe e lata san da ai shi a amu hpe e shi gun hpai ai ahkying ten hta, shi hte n seng ai Karai Kasang hte htinglu htinglai ai magam bungli, myihtoi Samuela a magam bungli hpe shi kashun galaw ai. Ngai hkawhkam re, ngai mai galaw ai ngu ai, ngai ngu ai myit hta shi machyu mat ai. Tengman ai lam hta e shi myit malai n lu ai. Karai Kasang lata da ai Dawi hpe sharu shatsang ai, n ju n tawng ai, gyam sat mayu ai. Dai majaw jahtum gaw shi gaw majan pa kaw e si sum ai. Shi a labau gaw sum ai shara kaw e hpungdim da ai hpe mu lu ai re. Dai hte maren, dai ni sum ai ntsa hta e amyat tam la ai ni a labau mung, ga shaka dingsa hta gaw hkawhkam Dawi a labau, shi a sak hkrung lam hta shi shut ai lam kaba gaw, shi a hpyen jau bu Uria a madu jan Bathsheba hpe shi yu ra mat ai majaw, gyam la mayu ai shaloi, Uria hpe majan shawng lam grai laja lana gasat nga shara de e mawlanyet hte Uria hpe dat dat nna, maga mi hku na shi sat kau ai lam shi galaw hkrup ai. Dai lam hpe e chye ai wa gaw, kaja wa nga yang gaw, ndai lam hpe kadai n chye na shi shadu ai. Rai tim, shi hpe e myihtoi Nahtan shadum yang, shi kalang ta myit malai ai. Myit malai ai hte shi a sak hkrung lam hpe bai gram ai. Shi a sak hkrung lam kata hta e shinggyim masha ni myit n-gun la lu na matu Shakawn Kungdawn laika hpe shi ka da nna, shi sum ai kata kaw na tam da ai amyat ntsa kaw e dai ni Shakawn Kungdawn laika hpe e anhte hti nna n-gun atsam la lu ai. Dai gaw, sum ai ngu ai kaw e n htum, n jahtum kau ai sha, amyat tam da ai ni a sak hkrung lam gaw, dai ni du hkra i, dai amyat ntsa kaw e anhte kamsham ai kashu sha ni hkrung nga lu ai gaw sakse re. Dai hte maren kasa Pawlu, kasa laika daw ba 9, daw ji 1 kaw na 9, shi n galai shai shi ahkying ten hta, anhte Hkristan ni hpe, Madu Yesu Hkristu a sape ni hpe zingri sat na matu woi awn ai kaw shi lawm ai. Shi a matu gaw i, ndai magam bungli gaw shi a makam masham hpe makawp maga hku na, Yuda nawku htung hpe jahten ai ni ngu na shi shadu kau nna, dai magam bungli hta shi lawm ai re. Rai timung, Damasku sa ai lam hta e, Madu Yesu Hkristu hte hkrum ai ten hta e shi myit malai majing lu wa shaloi, shi a sak hkrung lam gaw galai shai mat sai. Shawlu ngu ai kaw na Pawlu ngu ai maga de shi bai du ai shaloi, sum taw nga ai kaw na kayin wa ai kasa Pawlu a prat ga awng dang ai lam gaw, shi sasana galaw ai. Nawku hpung ni law law shi gaw de ai, shagun laika ni hte shadum jahprang ai n-gun jaw ai shating sharai ai. Shi a laika ni gaw dai ni Chyum laika kata kaw, nawku hpung ni hpe shating sharai ai lam ni, n-gun atsam jaw ai lam ni, jaw ai lam hku na makam masham ngang kang na matu tsun da ai lam ni mahkra gaw, anhte kamsham ai ni a matu mara amyat hku na i hkam la ai lam dai rai nga ai. Dai majaw, Petru a lam sape 12 kaw na, Mahte laika daw ba 26 daw kaji 75 kaw yu ai shaloi, sape 12 kata kaw na Petru, Madu Yesu Hkristu grai tsawra ai sape, Madu a ntsa grai kangka ai sadi dung ai, dai hku shi dawdan da ai, rai timung, Madu hpe e rim la ahkying ten hta shi hkrit gari let, Madu hpe e masum lang nyet kau ai. Shi nyep kau hkrup ai, Mahte 26 kaji 75 hta gaw, u goi ai nsen na ahkying ten hta, Madu a ga hpe bai dum nna shi myit malai ai. Myit malai ai hte e, Madu hpang de bai shani wa. Dai shaloi, Madu bai hkrung rawt wa ahkying ten hta, sasana magam bungli hpe grai magrau grang ai hku na, daw jau ai, dai kabu gara shiga hpe e htawn tsun ai lam hta shi shakut ai re. Yawhan 21, kaji 15 kaw na 17 hta, Madu Yesu Hkristu nan shi hpe ga san san ai i, ngai hpe tsawra n ni, ga san san ai. Dai hpe e kahtap kahtap san nna she, magam bungli ap ai lam mu lu ai re. Nye a sagu ni hpe rem nga u, nye a sagu ni hpe bau nga u, ngu na magam bungli lit kaba shatsam hkrum ai re. Shi a sak hkrung lam gaw, dai Madu hta e amyat lu ai sak hkrung lam hku na ap nawng daw jau ai kaw e shi tsap sa wa lu ai. Tsun mayu lam madung gaw, dai ni hkrat sum sai ngu na anhte hpung sha ni dai sum ai kata kaw hkring taw na n re ai sha, dai sum ai kata kaw na amyat tam la ai sak hkrung lam hte bai htawt sit wa na matu anhte shakut sa wa ga. Shinggyim masha a gawng kya lam hpe e shading sharai let e jai lang ai gaw Madu rai nga ai. Madu hpang hte e myit malai matsing hte bai kayin wa let, amyat ntsa hta e hkawm ai kamsham ai kashu sha ni tai sa wa ga, ngu na mungga hte e n-gun atsam jaw dat nngai law.